Hiya bawb! Wel, dyma ni. Ni wedi cyrraedd yr wythnos ola, a i chi wir yn heiddi'ch gwylio haf leni. Hyd yn oed yn fwy nag arfer, ar ôl y flwyddyn fach bonkers mae ni wedi cael. A diolch i chi gyd am weithio mor wych. Diolch am eich tasgau chwarae rôl chi wythnos diwetha. Oedd hi'n bleser gweld bob un ohonyn nhw. Chi yn wir yn strabs a hanner. Felly diolch yn fawr. Nawr mae gyda ni un dasg fach thema ar ôl. Un dasg fach hwyliog yr wythnos hon. Rydyn ni eisiau chi greu stribed comic. Nawr, beth ydy stribed comic, comic strip? Wel, ffordd fach hwylus o ddweud stori ydy e. I chi yn rhoi cyfres o luniau at ei gilydd, a fel arfer ych chi'n defnyddio cymeriadau cartŵn yn y comic. Nawr, gallai hynny fod yn bobl, neu llen nhw fod yn anifeiliaid, neu llwch chi bersonoli gwrthrych, neu unrhyw beth ych chi eisiau. Llwch chi ddod â unrhyw beth yn fyw mewn comic. Cofiwch gynnwys ysgrifen, ac wrth gwrs gallech chi wneud hynny mewn swigod siarad, mewn speech bubbles, neu hyd yn oed yn benawdau fel captions ar y gwylod. A fel arfer, mae yna hiwmor mewn comic. Nawr, fe welwch chi comic mewn gwahanol lefydd. Chi'n gallu cael comic cyfan fel llyfr comic, comic book, neu chi hyd yn oed gallu cael stribed mewn hen papurau newydd ac yn y blaen. Na fe welwch chi fyna, mae'r Beano. Wel, pan o'n i'n ferch fach, o'n i'n fan anferthol o'r Beano. Nawr, gofynnwch chi mam a dad gytre, a oedd rai ohonyn nhw'n darllen comic pan o'n nhw'n blant bach. O'n i'n gymryd o fan o'r Beano, o'n i yn aelod o'r Dennis the Menace fan club. Na faint o'n i'n dwlu darllen y Beano pan o'n i'n ferch fach. A yn aml iawn mewn comic, fe gewch chi arwyr. A dyna pam ni'n gofyn i chi greu stribed comic y tro yma. Achos gallwch chi gynnwys arwr, newydd sbon, neu rhywun i chi wedi fod yn sôn amdano yn barod yn eich comic chi. Nawr te, dyma'r camau'n gyflym iawn. Mae rhaid i chi feddwl cyn i chi fynd i wneud y comic. Rhaid chi gynllunio beth yn gwmws yw cynnwys y comic yn mynd i fod. Mae'r un peth â stori, mae eisiau dechrau, canol a diwedd yno chi. Llwch chi gynnwys cyffro neu hiwmor a tiwch adeiladu lan at rhyw fath o uchafbwynt. Hyd yn oed mae comic byr yw e, mae dal angen rhyw fath o gyffro neu rhyw ddigwyddiad diddorol ynddo fe. Yr ail gam wedyn, unwaith chi'n gwybod gwmws beth chi'n mynd i wneud, yw mynd i greu y ffram. Nawr, wrth i chi gynllunio yn cam 1, byddwch chi'n gwybod sawl ffram sydd angen arnoch chi. Pan chi'n mynd ati i wneud y fframau, tiwch gadw'r bocsys yn eitha hafal o ran maint, a defnyddiwch bensil a phremysur. A mae hwnna'n bwysig yr holl ffordd trwyddo. Gwnewch y gwaith yn ysgafn a wedyn llwch chi rwbod beth allan os nag ych chi'n hapus dy fe. Wedyn, ewch ati i greu y cymeriadau. Fel o'n i'n dweud, gwnewch yn ysgafn, ond gyda'r cymeriadau cadwch nhw'n syml. Ond cadwch mewn cof hefyd, wrth i chi dynnu llun o'r cymeriad, faint o le sydd angen yn y bocs ar gyfer yr ysgrifen. Chi moyn bod y stori yn glir drwy'r ysgrifen hefyd. Wedyn ych chi'n cynnwys yr ysgrifen. Nawr, amrywiwch maint yr ysgrifen. Os oes rhywun yn dweud helo, llwch chi ysgrifennu yn gyffredin. Os oes rhywun yn dweud hwrê, gwnewch chi ni wedyn mewn prif lythrennau, gyda ebychnod ar ei ôl e. Amrywiwch y maint yn dibynnu ar be mae'r cymeriad yn ei ddweud. Cofiwch wirio'r sillafu. Sdim byd yn wath na comic ffantastig a bod yna wallau iaith Forain Foucault. Gofynnwch i rywun i helpu chi, neu gofynnwch i'r staff i helpu chi wrth i chi weithio ar y comic yn ystod o'r wythnos. Cofiwch hefyd gyda'r ysgrifen i ddangos effeithiau. Sdim rhaid i chi gadw at swigod siarad siap cylch trwy'r amser. Os oes rhywun yn gweiddi neu'n cael syndod, llwch chi wneud y swigod yn bigog. Os oes rhywun yn meddwl a ddim yn dweud y mas yn uchel, llwch chi wneud e fel cwmwl. Llwch chi hefyd rhoi wybodaeth ychwanegol mewn o ran amser neu lleoliad, fel ych chi'n gweld fan am yn dweud meanwhile in New York's famous solar park. Llwch chi roi yn y cyfamser draw yn ysgol Henry Richard mewn bocs bach ar y top gyda ... cyn bod y stori yn cario ymlaen. A'r brofwch gyda syniadau gwahanol.
Wedyn, unwaith i chi wedi creu y comic, cewch nôl i roi manylder i mewn. Gallwch chi rhoi emosiwn ar wyneb y cymeriadau, gallwch chi roi llinellau i ddangos bod rhywun yn symud neu bod rhywbeth yn digwydd. Gallwch chi hefyd gweithio ar y cefndir, beth sydd i weld tu ôl y cymeriadau, nhw tu allan, ydyn nhw tu fewn, ac yn y blaen. A'r peth olaf i wneud, mynd nôl drosto fe gyda pen du mwyn gwneud y cwbl i sefyll allan yn glir. Nawr, pob lwc i chi, cofiwch ddanfod eich gwaith trwyddo at ni drwy Teams, a cofiwch to i ni ma eich helpu chi os ych chi eisiau. A yn fwy na dim, unwaith ych chi wedi gorffen eich gwaith yr wythnos hon, ewch i fwynhau eich gwyliau haf, a ych chi wir yn heiddi fe achos ych chi yn arwyr. Diolch, hwyl bawb!